Hais txog kuv hais ib zaj dab neeg na, peb cov dab neeg Hmoob qub thaum muaj ntau zaj cov nco zoo los tab sis qhov no hais ib zaj xwb. Nuj Nplhaib, zaj Nuj Nplhaib no mas peb Hmoob mas nyias kuj muaj nyias zaj, puav leej yog Nuj Nplhaib yam tab sis ib tug hais txawv ib tug me, mas peb zaj mas hais no, zaj Nuj Nplhaib na. Lug rau cov Nuj Nplhaib, nyob ntuj sau teb tom taug, Nuj Nplhaib nyob zoo nraug, Nuj Nplhaib nyob ntuj sau teb tom pem, Nuj Nplhaib nyob zoo npe, pem Suav teb os. Lug rau cov Hmoob Tshiab Ntxhais Nkauj Ntxawm nyob ntuj sau teb tom pem, ib koob tawm cuaj re, nyob ntuj sau teb tom taug, ib koob tawm cuaj re laug. Cov Hmoob Tshiab Ntxhais Nkauj Ntxawm txawj paj ntaub no xav, ces cav ces Nuj Nplhaib txawm tuaj mus, cav lawm kuv ib mus tso pom saib Hmoob Tshiab Ntxhais Nkauj Ntxawm zoo li cas. Ces tuaj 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 txog ntawm Hmoob Tshiab Ntxhais Nkauj Ntxawm lawv zos, ces Ntxawm ua paj ntaub ntawm qhov rooj. Ntxawm tias, Koj yuav tuaj lawm twg leej nus? Tuaj mus tsham xwb tus muam. Ua luag niam cav ua nim no Hmoob Tshiab Ntxhais Nkauj Ntxawm nyob ntuj sau teb tom pem, ib koob tawm cuaj re, nyob ntuj sau teb tom taug, ib koob tawm cuaj re laug no koj puas paub? Hmoob Tshiab Ntxhais Nkauj Ntxawm ces txawm yog kuv los mas. Ces Hmoob Tshiab Ntxhais Nkauj Ntxawm tias, Ua li, ua luag tso cav uas Nuj Nplhaib nyob ntuj sau teb tom pem, Nuj Nplhaib nyob zoo npe, Nuj Nplhaib nyob ntuj sau teb tom taug, Nuj Nplhaib nyob zoo nraug no ne koj puas paub thiab? Nuj Nplhaib txawm yog kuv thiab. Yog li, koj yog Nuj Nplhaib? Yog tiag. Ces ob tug txawm sib nyiag lawm, txawm sib tham sib tham ces tau ob peb hnub ces hnub tom qab Nuj Nplhaib los mus tsev los, Nuj Nplhaib txawm tias, Ntxawm, tag kis kuv mus tsev ces ib tsam koj tuaj nram txhab yog wb tham nram txhab thaum tsaus ntuj, tuaj los tuaj mas. Ces thaum tsaus ntuj ces Nuj Nplhaib ces mus nyob nram txhab ces Ntxawm thiaj tuaj nram. Ces nkawd nce mus saum txhab los, ces tsov los nyob qab lawj, nkawd tsis paub, nkawd tsis paub tias tsov los qab lawj na, ces nkawd tham. Ces Hmoob Tshiab Ntxhais Nkauj Ntxawm tias, Ntxawm hais tias, Nuj Nplhaib, koj mus thaum twg koj mam li tuaj? Nuj Nplhaib tias, Kuv mus 9 hli 15 no mas kuv tuaj. Yog li koj tuaj ces koj nqa koj niam koj txiv mus nplej tshiab tuaj kuv noj na yog, kuv mam nqa. Nuj Nplhaib tias, Yog li koj tseg koj niam koj txiv mus nplej tshiab kuv noj thiab lauj, kuv mam tseg mas. Tham no ces, tham li no ces txawm xaus li no ob tug txawm pw lawm no xwb. Ces tej lus no tsov hnov tas lauj. Ces tag kis kaj ntug ces Nuj Nplhaib pais tsev lauj. Ces rau Nuj Nplhaib siab ces Nuj Nplhaib los ces hauj lwm ntau tsav ntau yam lauj, hauj lwm liaj teb ntau lauj. Ces txog 9 hli 15 ces Nuj Nplhaib tsis nco qhov uas teem caij nrog Ntxawm ntawd lauj. Ces Ntxawm mas Ntxawm nco ntsoov. Ces 9 hli 15 ces tsov twb los saum txhab lawm, tsaus ntuj ces tsov twb los nce saum txhab ces Ntxawm mam tuaj lawm. Ntxawm nqa ib thooj mov thiab tug ncej puab qaib tuaj. Tuaj ces nws tsaus ntuj ces pom tsis tseeb os, ces Nuj Nplhaib koj twb tuaj los? Tuaj lawm. Kuv niam kuv txiv mus nplej tshiab os. Cev kiag nws ncej puab qaib thiab cev kiag ua thooj mov rau ces tsov txais nkaus tsov ob los tag nrho. Ua koj niam koj txiv mus nplej tshiab ne koj puas nqa tuaj kuv noj? Tsov cev kiag daim nceb ncaig rau, tsw tsw tsov ces txais nkaus nceb ncaig tsw tsov ces lem loo rov qab. Ces tsov nqe kiag ko taw ntog lauj. Ntog ces sawv li cas tsis tau, sawv li cas los tsis tau lauj. Ces thiaj li tias, Leej twg rub kuv npab kuv ua leej twg nyab lauj, leej twg rub kuv tes kuv ua leej twg sev lauj. Tsov ces kub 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 kub, tsov muab rub kiag ces sawv los tsev os. Ces tsov pais tom hav zoov thiab. Tau ob hnub tom qab ces Ntxawm mob ntawd lauj, ua npaws lauj, tu npaws tas tu npaws tuaj lauj. Ces ua neeb los kuj tsis zoo li ntag lauj. Ces thaum ntawd muaj ib co tuaj mus ua luam, ua qhiav noj qhiav noog. Ces Ntxawm pom Ntxawm tias, Qhiav noj qhiav noog, nej mus lawm twg os? Peb yuav mus ua luam lawm, ntuj tsaus teb tom taug. Yog nej mus no ces nej mus hais rau Nuj Nplhaib os, hais tias cas Nuj Nplhaib wb nim teem caij tsis nrog caij, teem caij nrog tsov txaij, teem nyoog tsis nrog nyoog, teem nyoog nrog tsov ntxoog, kuv mob mob kuv yuav tuag rau Nuj Nplhaib tseg no. Peb mam mus hais. Ces qhiav noj qhiav noog lawv mus txog puag tom Nuj Nplhaib zos ces tab tom ho mus ntsib Nuj Nplhaib thiab. Koj puas yog Nuj Nplhaib? Yog mas. Koj yog Nuj Nplhaib no peb tuaj ntuj tsaus teb tom pem tuaj lawm. Mas Hmoob Tshiab ntxhais Nkauj Ntxawm tias cas neb teem caij tsis nrog caij, teem caij nrog tsov txaij, teem nyoog tsis nrog nyoog, teem nyoog nrog tsov ntxoog, nws mob mob nws yuav tuag tso koj tseg no. Nuj Nplhaib poob siab nthav, ub, dhau tiag sav, 9 hli 15 os. Yuav tsaus ntuj nej mus kwv yav taws puag pem roob los rau niam thiab txiv tso, mam mus saib. Nce txog pem roob mus no, twb hnov nruam nrov nrov puag nram Hmoob Ntxawm lawv zos tuaj lawm. Los txog ces tsaus ntuj ces mob mus, mob mus ib hmos mus tshwm nram lawv zos kaj ntug nrad. Lawv twb muab Ntxawm mus tawm ntsa lawm. Tab sis mas tsis lwj li os. Zoo no tsis tuag. Mus tais kiag lub ncaig tuaj tso plhuav txhais tes tib nkaum tes thiab, tsis tuag tsis tuag. Nuj Nplhaib rov loo los tsev lauj. Los ces los taij leej niam, Niam, muab koj lub pawg tiab kuv sim ntaj yom. Ub, luag tej tiab tsis yog tiab, yuav muab koj sim ntaj me tub. Chim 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 tau peb hnub tsis noj mov. Me tub, yug koj ib tug xwb ces sim los muaj ib lub sim mas. Muab leej niam ib lub pawg tiab cuab pem qaum tsev tuaj nram qab khav, cuam ntaj los mus ua pawg tiab tu nrho ob yaj. Ces hais leej txiv lawm, Txiv, muab koj cov nyuj kuv sim phom. Ub, luag tej nyuj tsis yog nyuj, cas muab koj sim phom na. Chim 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 tau peb hnub tsis noj mov thiab. Me tub, los yug koj ib tug xwb ces koj sim los muab ib tug sim mas. Muab ib tug nyuj khi tom taug tsev tuaj tom ib taug tsev xuas phom xa ua nyuj tuag kiag. Ces muab nyuj luas lauj, muab nyuj luas ua nqaij qhua nqaij qha lauj, ces hiab tawb qhov muag lauj, ces npaj riam npaj ntaj npaj phom ces npaj txhuv noj ces npaj ua niam no nqaij qhua rau hauv pob tawb ces tuaj lauj, tuaj lawm puag tom Ntxawm lub zos lauj. Tuaj txog Ntxawm lub zos ces ncaj qha mus tim Ntxawm ntxa ces mus txog tid, qhov ntxa khoob lug sawv, neev tsov mas log laig caum no thiab tam tseeb, pheej caum tiag pheej keeb neev tsov li tiag. Pais tom hav zoov los pheej keeb neev tsov pais ne, pais pais ib chim pom lub tsev ntuj tsawb, lub tsev pheeb suab, tab sis sawv lawm thiab, caum mus thiab, caum caum mus lub tsev pheeb suab thiab, ub, tshiab khiv lawm, caum yuav tau tiag lawm, tab sis mas lawm thiab, caum pais thiab, caum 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 mus pom lub tsev nplooj tsawb thiab ntag, ua cas nphob tsawv ne, ntshe lawm deb ua, pheej caum mus thiab. Caum mus ces mus rau hav zoov nuj siab lawm lauj, pob zeb pob tsuas du dam lauj, tsov muag neev lauj, thaum ntawd tsis pom neev tsov lawm. Ces tsis pom neev tsov lawm, tam no nce saum pob tsuas nuam yaj seb zoo li cas. Nce saum pob tsuas nuam yaj ces thiaj li de nplooj los tshuab los qwv. Thiaj qwv tias, Pw pw, tsov txais nraum tis Hmoob Tshiab ntxhais Nkauj Ntxawm rau qhov twg no. Qwv ob peb zag nplooj li ntawd tas ces hnov ib lub suab nplooj teb lawm, Pw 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 sib cag, tsov txais nraum tis Hmoob Tshiab ntxhais Nkauj Ntxawm rau qab tsuas ntab. Pw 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 sib ceg, tsov txais nraum tis Hmoob Tshiab ntxhais Nkauj Ntxawm rau qab tsuas ntev. Ub, seb xyoo qab tsuas no cas Ntxawm nyob hauv. Ub, yog hauv sav. Nti rau qaub ncaug mus, nws ua paj ntaub hauv na. Nti rau qaub ncaug mus, qaub ncaug mus poob kiag rau rau paj ntaub. Ntxawm tias, Me noog me noog, cov niam tso quav plig plig rau kuv paj tawm tiag tiag os. Ua cas tseem tsis paub thiab ne? Tso zis seb, tso zis saum hauv tsuas ywg rau nws rauv paj ntaub. Cov niam tshav ntuj tim ub los nog tim no, ntub kuv paj tawm tiag tiag os. Tsis paub thiab. Dhau lub tiam txiav tau lub me nyuam ntsis ntoo nkaug kiag kiag mus nkaug kiag rau paj ntaub. Nws dhau los hnia nws, Ub, cas tsw tsw Nuj Nplhaib ntiav nag ntiav riam ne? Nws thiaj li tig loo saib saum hauv tsua no, ub, Nuj Nplhaib nyob saud. Nws thiaj tias, Ub, Nuj Nplhaib, cas yog koj sav? Yog kuv tiag, vim koj kuv thiaj tuaj tiag. Kuv los koj puas tau? Txhob rawm los. Ntxawm txawm muab kiag ib lub tshob mus hais kiag ib tshob dej los tsom hauv tshob dej no, tsov mas mus lawm nplawm twg xwb si. Ntxawm tias, Koj los los mas. Nuj Nplhaib dai txoj hmab ces nqis mus nrog Ntxawm nyob ib chim. Nkawd tham ub tham no, tham kev zoo siab kev sib nco li ub li no ntev lawm. Ces Ntxawm rov muab tshob dej mus hais kiag tshob dej mus saib hauv tshob dej no, ub, tsov mas los nplawm twg xwb si os, tus kwv tus npua los muaj, tus kwv tus nyuam nyuj los muaj, tus kwv tus me los muaj lauj. Ces Ntxawm tias, Nuj Nplhaib, koj rov qab lawm saud. Nuj Nplhaib laus txoj hmab rov saud lawm. Tsov los ces ua tau nqaij me es los tau noj, nqaij nyuj los tau, nqaij npua los tau, ces tsov los ces tsov los nyob lauj. Tsov los dhia tuam ya rau ub rau no, tsis mus qhov twg lauj. Nuj Nplhaib tos tau ob hnub peb hnub los tsov tsis mus li lauj. Ces Nuj Nplhaib rov saum qaum tsua puag tom ub ces nqis puag tod pais tsev, pais lauj, tsov tsis tsaug zog, tsov tsis mus ces pais tsev lauj, ua siab ua ib siab lauj. Nuj Nplhaib taug txoj kev los los txog puag tom taug kev tom no, los ntsib ib tug yawg tuaj mus teb. Nuj Nplhaib tias, Yawg, hnub no dab tsi hnub ne yom? No yawg saib saib tas yawg tias, Ub, hnub no nyuj hnub nyuj ntuj, tsov hmo tsov nyob. Nkawd sib ncaim lawm ces los ib pliag Nuj Nplhaib xav xav npab cas tias tsov hmo tsov nyob ne, ze tsov pw os. Rov qab mus saib, rau txog puag tom hauv tsua mus saib no, tsov pw lawm tiag lauj, tsov mas nim tsaug zog qaj qaug nyo. Nuj Nplhaib tias, Ntxawm, kuv los puas tau hauv koj? Ntxawm tias, Txhob rawm los. Ntxawm muab ib rab kub mus nkaug tsov na, tsov pw saum pob zeb ces pw tsaug zog qaj qaug nyo, muab rab kub mus nkaug tus mlaus, nkaug tus mlaus, nkaug tus mlaus. Txhob rawm los na. Ib me chim twb ntev los na, ntev li ib xuab moos tej ua. Ntxawm mas rov mus nkaug dua, tib nkaug ntsiag to, nkaug tus ntsiag to, nkaug tus ntsiag to. Ces no Ntxawm thiaj tias, Koj los los tau mas. Ces Nuj Nplhaib thiaj rov qab nqis txoj niag hmab mus nrog Ntxawm nyob hauv lauj. Mus nyob hauv ces ib chim Nuj Nplhaib txawm xav muab cov niag tsov tua na. Nuj Nplhaib xav muab tsov tua ces Nuj Nplhaib saib Ntxawm tsis nco ces Nuj Nplhaib ntag tus ntag tus, ces twb tuag ob niag os. Ces Ntxawm cia li cia ntsia ua niag maum tsov, kuv los yuav dhos raws twg suab yig. Nuj Nplhaib tias, Koj nyob ntawm koj, koj ntev koj ob yam no koj luv koj peb yam saib. Ntxawm quaj cev ntawm tod ua tus hmoob, ces ua tshuav Ntxawm niag txiv tseem tsaug zog lauj. Ces Ntxawm zov nruj ntsuj lauj, Ntxawm tsis pais qhov twg thiab lauj. Ces twb ntev ib chim ces Nuj Nplhaib puab tau ob tug me nyuam cuam rau puag tom tw tsua, tom tsob ntoo tom tw tsua. Ob tug me nyuam cuam mas txais ntoo rau ub rau no zoo saib tas tas. Ces Nuj Nplhaib tias, Ntxawm, koj saib tom tw tsua saib dab tsi tod na. Ntxawm saib nrad, ob tug me nyuam cuam mas txais ntoo zoo saib tas tas. Ntxawm mus saib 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 nyuam cuam txais ntoo ces Nuj Nplhaib ntag Ntxawm niag txiv tuag kiag thiab lauj. Ces Ntxawm rov qab ntsia tsis ua niag maum tsov, kuj los yuam phom raws twg sua yig. Nuj Nplhaib tias, Koj nyuag koj, koj yuav ntev koj ua ob yam, koj luv koj peb yam xwb. Ntxawm rov qab quaj dhev, rov qab txias ua Hmoob. Ces Nuj Nplhaib tias, Mus tsev os, kuv tuaj vim koj ntag. Tu nrab, nrog kuv pais. Nkawd tu nrab los, nkawd los ib hnub tsaus ntuj pw ib hmos kaj ntug tag kis nyob qhov qub. Los ib hnub tsaus ntuj pw ib hmos kaj ntug tag kis nyob qhov qub. Ua li ntawd peb hnub na, Ntxawm tias, Nuj Nplhaib, yuav kom wb mus tau ces koj de ua tau nplooj mus cuag kuv tus txiv peb tau ntshav los kuv haus wb thiaj mus tau. Nuj Nplhaib thiaj de tau nplooj mus cuag Ntxawm niag txiv peb tau ntshav rau Ntxawm haus tas nkawd thiaj los. Nkawd los ib hnub lawm deb zus, ib hnub los deb zus, los tau ob hnub peb hnub Ntxawm tias, Nuj Nplhaib, yuav kom kuv tau nrog koj mus tiag no, khawb ib lub qhov, khawb ib lub qhov ntawm no, kuv pw hauv na, koj mus no nkaum tom hauv paus ntoo tod tos na, muaj ib rab ncas tshos ib tug pas ntawm lub qhov no, muaj ib rab ncas dai ntawd na, thaum twg koj hnov rab ncas nrov koj los na. Nuj Nplhaib thiaj li khawb lub qhov, Ntxawm pw hauv, muaj ib tug pas txhos ntawd, muaj ib rab ncas dai ntawd. Nuj Nplhaib mus nkaum tom hauv paus vaj khaum zov. Muaj ib tag kis rab ncas nrov npab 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 no ntag. Nuj Nplhaib los saib lub qhov ntawd tib pag puas lwj xwb, tu siab ntsho lauj, mus tsev lauj. Tuag lawm tiag tiag ces mus tsev lauj. Nuj Nplhaib los kev zoo xwb na, los ib chim muaj ib niag noog quaj tias, Nuj Nplhaib, tos kuv, Nuj Nplhaib, tos kuv no na. Npab, ces noog ntawd lam quaj li ne, rov qab mus saib. Nuj Nplhaib ces rov qab mus puag tom uas lub niag qhov uas khawb rau Ntxawm. Mus txog no Ntxawm yog tus Hmoob hov, Ntxawm tias, Rub kuv tes os. Nuj Nplhaib rub ces Ntxawm tes sawv tsees los. Ntxawm tias, Muaj ib tug pas dig qhov niag qos laug mus rau lawv, koj dig mus ces koj txhob ntsia tom qab kiag os. Nuj Nplhaib muab niag pas dig daim niag tsawv tsov hauv lub niag qhov mus puag tom rwv tsua mus pov tod tias, Nej los nqa nej qos laug. Nuj Nplhaib txawm ib nyuag tig rau tom qab, ua muaj ib qho plaub tsov lo kiag Nuj Nplhaib ntiv tes xoo lawm, txhuam li cas tsis los, txhuam li cas tsis los li, kav liam saib. Ces Nuj Nplhaib los ces Nuj Nplhaib tsis qhia Ntxawm ces nkawd txawm los tsev. Nkawd thiaj los los txog tom Nuj Nplhaib yuav txog lawv zos na, txog tom lawv hav dej na. Ces Nuj Nplhaib tias, Ntxawm, koj nyob qhov no, kuv mus tom tsev, kuv niam mam tuaj tos koj. Nuj Nplhaib los tom zos no, lawv tab tom tso Nuj Nplhaib plig, tshuab qeej ntaus nruas ua kauj vab kauj le rau Nuj Nplhaib plig. Nuj Nplhaib los txog lawv tsis paub Nuj Nplhaib li, tus twg los hu tias, Koj tuaj los, koj tuaj los no xwb. Nuj Nplhaib thiaj li los ob niag txiv qeej niag txiv nruas ntaus nruas, Nuj Nplhaib txawm los thov niag uas txiv nruas niag qws, Kuv sim pab koj ntaus nruas saib yog. Ntaus ntaus mas. Nuj Nplhaib ntaus nruas, Nuj Nplhaib thiaj ntaus no lauj. Ntwg yog ntwg yog ua Nuj Nplhaib plog, Nuj Nplhaib rov los txog. Ntwg yig ntwg yig ua Nuj Nplhaib plig, Nuj Nplhaib rov los ncig no lauj. Nuj Nplhaib ntaus no ces cov niag uas nyob hauv tsev plig muab Nuj Nplhaib ntsia ntsia lauj, ua cas lam ntaus nruas nrov ntawd ne. Ces Nuj Nplhaib mam mus khawb ib teg tooj teg nplhaib ntawm ncej dab, ib teg tooj teg nplhaib ntawm rooj pais. Thaum ntawd Nuj Nplhaib txiv tab tom mus muab ntsev saum nthab los, Nuj Nplhaib tias Nuj Nplhaib niam tias, Niam, nej xav tias kuv tuag los ces nej muab kuv tso plig na, kuv twb los txog no mas. Ua yog koj los me tub? Koj txiv me tub los lawm os. Leej txiv ces nqis ntaiv ua poob ntaiv kiag los, sib qawg quaj sib qawg quaj tas. Xav tias koj tuag tiag me tub, thiaj muab koj tso plig tiag, ua koj los los zoo siab os. Yog li ces muab niag kauj vab rhuav, muab cov leej niag ntsuas rhuav, muab kauj vab rhuav pov tseg. Ces leej niam tias, Ua me tub, koj los koj coj puas tau nyab os? Coj tau mas niam, nyob tom hav dej os. Ces leej niam thiaj li mus tom hav dej, Ua, tus me nyab zoo zoo nkauj, tus me nyab koj los los? Los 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 niam coj mus tsev os. Thiaj li coj los tsev. Coj los tsev ces los ua tus nyab ntag. Ua tus nyab ces, tab sis mas nws xeeb me nyuam tsov thiab os. Nws xeeb me nyuam tsov thiab ces nyob nyob ces yuav txog caij xya me nyuam tsov lauj. Ces nws txawm mus khawb tau ib nyuag qhov nram uas txoj kev mus ev dej nram qab ke. Ces nws mus ev dej, ev dej tas tsis tas los muaj dej tsheej tsuag tsuag ces mus ev dej. Mus tso kiag thoob ntawm qaum kev ces ncaj qha nram qab ke mus pub me nyuam mis tsuag tsuag tas los mam mus ev dej. Noj hmo tom tsev los pheej noj ib qho, zais ib qho hauv plab tsho, noj ib qho zais plab tsho. Noj hmo tag nrho mus ev dej, tso kiag thoob ntawm qaum kev mus kiag nram qab ke, muab zaub mov muab nqaij mov pub me nyuam tsov nrad. Ces Nuj Nplhaib muaj ib niag muam thiab, ces niag muam thiab nws niaj hnub mus ua teb, nws pheej seev li, Niam tub, niam tub luaj thav yaj, es niam yuav coj niam tub mus nrhiav niam txiv lawm qab tsua paj os. Niam tub, niam tub luaj thav dev, niam yuav coj niam tub mus nrhiav niam txiv lawm qab tsua ntev. Niag muam tias, Nuj Nplhaib, niag muam tias, Ntxawm nyab, koj hais dab tsi no? Kuv tias cas Nuj Nplhaib nim tab tab kaum tsis pab wb ua teb os no. Ces Nuj Nplhaib xeem kiag tau qhov tias ua cas pheej mus ev dej tuab tuab. Ces muaj ib tag kis muaj ib zaug ces nws mus ev dej Nuj Nplhaib txawm lawv qab mus no, tso kiag thoob ntawm qaum kev ncaj qha nram qab ke sav, ib pliag tawm kiag los mus ev dej sav. Nuj Nplhaib mus xyuas nram qab ke ntawd, ua lub qhov nrad yug tau peb tug me nyuam tsov rau nrad, ib tug daj tus dub tus txaij. Me nyuam tsov paub lawm los. Ces muaj ib hnub Nuj Nplhaib txawm tias, Hnub no nej mus ua teb os niam, niam thiab ua Ntxawm. Nuj Nplhaib niag muam los hu Ntxawm thiab, Nuj Nplhaib poj niam los hu Ntxawm thiab. Ntxawm, coj nyab thiab niam nej mus ua teb, hnub no kuv mus yos nqaij los peb noj. Ces niag nyab thiab niag muam thiab leej niam lawv pais ua teb ub. Ces Nuj Nplhaib niam mus yos nqaij qhov twg ncaj qha nram qab ke ces rho qw phob me nyuam tsov nrad ces maj mam muab chais laws me nyuam tsov tawv ces muab cov nqaij los ua noj, muab ib co niag tshauv mus rau hauv ces muab xaws zoo ua tus me nyuam tsov rov rau nram lub niag qhov. Ces tsaus ntuj ces me nyuam tsov nqaij, muab nyuam nqaij tsov ntawd los ua rau lawv noj hmo. Ces Ntxawm noj ib daig zais ib daig plab tsho, noj daig zais daig plab tsho. Noj mov tag nrho ces dej tsis tas los muab dej theej tsuag tsuag ces ncaj qha mus ev dej. Tso plhuav thoob nram qaum kev mus nram lub niag qhov no ua cas txias to ne. Mus saib rau peb niag me nyuam tsov tawv qhwv tshauv xwb sav. Nuj Nplhaib muab nyuam tsov tua ntag. Ntxawm chim chim lauj. Txij hnub ntawd ces Ntxawm chim lauj. Ces tau peb hnub tom qab ces Ntxawm tuav tuav txhuv ces Nuj Nplhaib zob zob xub lauj. Me nyuam tsov ua dab los, mlaub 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 no los Ntxawm tuav txhuv Ntxawm tias, Niam me nraug los niam, Nuj Nplhaib nta los hneev rau ntua xub rau thab pom, nyuam tsov tuag kiag. Es me nyuam ua quaj lawm nyuag, mlaub mlaub. Ntxawm tias, Niam me dab los niam, Nuj Nplhaib nta los hneev rau ntua xub thab pom, nyuam dab tuag kiag thiab. Es ntsia quaj quaj ib tug los, mlaub mlaub. Niam me dub los niam, Nuj Nplhaib nta los hneev rau ntua xub rau thab pom tuag kiag thiab. Ces Ntxawm haj yam chim lauj. Ntxawm haj yam chim ces muaj ib tag kis ces Ntxawm thiab niag muam nkawd mus txiav taws pem roob. Mus txog pem roob ces Ntxawm cia ua niag maum tsov muab niag muam tom noj. Noj tas lub cev tshuav leej taub hau, muab taub hau dai nraum kiag niag taw es los tsev. Los ces leej niam nug, Nyab, koj los me muam Ntxawm ne? Ntxawm nyob nraum taw. Ha, Ntxawm nyob nraum roob os. Tes no muab kiag niag taw los txo plhuav no, leej niam mus xyuas no raws lub niag ntxhais lub niag taub hau nyob nraud. Ces leej niam cia li tsis hais dab tsi li ces maj mam ntxhi rau niag tub thiab xwb. Cov txij hnub ntawd los ces yog tej hmo ntuj nplhaib nyob no mas tsis ua cas na, pw ntsiag to na. Ho yog ntuj nplhaib mus dab tsi lawm no mas ib tag hmo ces Ntxawm sawv los txia tub niag maum tsov ces los dawj niam thiab txiv rooj pais lauj, dawj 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 tsis tau ces rov mus txia ua Hmoob ces rov mus pw lawm. Pw no ces Nuj Nplhaib niam txawm qhia Nuj Nplhaib tias, Me tub, yog tej hmo koj tsis nyob lawm mas txog ib tag hmo mas nyab txia ua niag maum tsov los dawj koj txiv lub rooj pais os, yog dawj tau thiaj muab tom noj lawm. Tiag los niam? Tiag hos. Muaj ib hmo Nuj Nplhaib tias, Hmo no kuv mus yos, nej pw nej lauj. Nuj Nplhaib thiaj nqa phom ces mus yos lauj. Mus yos ces ib tsam ib tag hmo ces rov qab los soj saib puas muaj tseeb li niam hais. Rov los soj no ua, Ntxawm txia niag maum tsov sawv los dawj leej niam leej txiv lub rooj pais tiag li. Tsom teeb rau tib nkawj qhov muag ntag lauj. Qhov rau ntau rau tib zaj phom rau ces ua nws Ntxawm taug kiag. Ces lub Nuj Nplhaib ces peb zaj ces xaus qhov no, Nuj Nplhaib zaj ces peb zaj ces xaus no. Ntau pab pawg Hmoob nyias muaj nyias zaj mas nyias kuj hais txawv nyias, tab sis mas kuj yog ib zaj los yog thiab. Tas no thiab. Tas no.